Selâm aleyküm, efirde Ayşe Şulakova. Oraza bayramıñız mubarek olsun! Qorantalarıñızğa tınçlıq, amanlıq ve bol bereketler tileyim. Endi ise aftanıñ esas adiselerine keçemiz. Bugün yayınımızda. Üç kün bayram. Urf-adetin yaptıñız, bizlerge qoşulıp oraza tuttıñız. Qırım musulmanları Oraza bayramını nasıl qayd ettiler? Halqımıznıñ hatırasında o qara kün. Cartı vagonlar, içinde ano mal taşılğan öyle. Mayısnıñ 18 künü, sürgünlik şaatlarınıñ hatırlavları. Eali cedvelge alınuvı, Devlet Dumağa saylavlar, prezidentiniñ nutqı. Bu episi siz içün, siziñ menaatıñız içün açıq, aydın yapıla. Qırım Cemaat palatasınıñ reisi vazifesini vaqtınca eda etken Aleksandr Formançuknıñ Millet telekanalına içün mahsus intervyüsı. Suv er kesge yeter. Suvuq suv yahşı, basımnen aqa. Suv yetişmezligi basamağı arta. Bütün dünyada musulmanlar Oraza bayramını qayd ettiler. Bu muqaddes Ramazan ayı soñuna yetkeni demektir. Bütün ay musulmanlar oraza tuttılar. Aş-suvdan vazgeçmekten ğayrı, bu ruhiy temizlenüvdir. Qırım sakinleri Oraza bayramını nasıl qayd etkenleri aqqında Davut Çahalov tarif ete. Aqmescitteki Profsoyuzlar medeniyeti sarayı Qırımda Oraza bayram qayd etilüviniñ merkezi oldı. Musulmanlar mında tañda toplanıp başladılar. Saba namazınıñ qıymeti pek büyük, o muqaddes Ramazan ayı soñuna kelgenine bağışlana. Bayram hızmetini Qırım Cumhuriyeti ve Aqyar şeeriniñ müftisi acı Emirali Ablayev keçire. Allahu Ekber. Er kişiler adetlerimizge köre namaz qılğan vaqıt, evde qalğan qadın-qızlar bayram sofralarını donatalar. Olar özleri ve musafirler içün lezetli aşlar azırlaylar. Selâm aleyküm, bayramıñız hayırlı olsun. Sağ ol, balam. Selâm aleyküm, bayramıñız hayırlı olsun. Ceparovlar evinde sabadan bayram müiti, eñ yaqınlar toplandı, olar bir ay devamında oraza tuttılar, em kiçikler, em büyükler. Milletimizge sağlıq tileymiz. Şonıñ içün biz tutamız oraza. Baba-analarımız tutıp kelgen urf-adetimiz edi. Ana biz de şoman ketemiz. Şunı biz episini örgetemiz mına torunlarımızğa, balalarımızğa. Ana olar da bilsin. Qoranta başı Selim Cepparov öseyatqan nesil Ramazan ayı devamında yañı maneviy tecribe ve içki duyğular toplamağa ıntılğanlarına candan quvana. Oraza tutmağa ve hayır işler yapmağa imkânımız olğanına Allah Taalâğa şükürler olsun, dey. Balalarım, torunlarım, molodцы, mına urf-adetin yaptıñız, bizlerge qoşulıp oraza tuttıñız. Sağ oluñızlar. Muqaddes Ramazan ayı soñuna keldi. Er bir musulman ümüt ete, oqulğan dualarımıznı, yapqan ibadetlerimizni ve hayır işlerimizni Allah Taalâ qabul-maqbul eter ve mubarek ay devamında tapqan yahşı çizgilerimiz ise kelecek Ramazan ayınace coyulmasın. Çoq şükürler olsun, Ramazan ayını orazanen keçirdik, camilerimiz de açıq edi, namazlar qılıp, Şu bayram künlerine kelip yettik. Tınçlıq, sağlıq, selâmetlik içinde öz Vatanımızda bayram namazımıznı da eda ettik. Onıñ içün Rabbime çoqtan-çoq şükürler olsun. Oraza bayramı qırımlılarnı birleştirgen bayramdır. Muqaddes Ramazan ayı soñuna kelgeninen ve Oraza bayramınen musulmanlarını can-yürekten hayırlayım. Bu büyük ve qadimiy bayram iman etkenlerni İslâm dininiñ yüksek maneviy qıymetlerine, merametlik ve yaratuvnıñ ebediy ahlâqiy qaidelerine çevire, musulmanlar ruhiy ceetten temiz olmağa ıntılğanlarınıñ timsali sayıla. Qırımnıñ musulman ümmeti cumhuriyetimizniñ inkişafına büyük isse qoşa. Oraza bayram qayd etilüvi üç kün devam ete. Bu vaqıtta tanışlarnı, soy-soplarnı ziyaret etmege, bahşışlar yapmağa ve sadaqa bermege adettir. 1944 seneniñ 18 mayıs künü qırımtatarlar içün qara kündir. O, dünya tarihına deşetli facia olaraq kirdi. Qıyınlıqlarğa baqmadan, halqımız Qırım aqqında toqtamayıp arz etti ve Vatanğa avdet olundı. Bu çeşmeden er kes kelip hopqanen suv alırdı. Men de kelip, çapıp kelip suv alırdım mından. Aluşta yanındaki Körbekül köyünde yerleşken bu çeşmeniñ yaşı 150 yıldan ziyadedir. Daa kiçik bala olğanda Eyüp Padoş mında kelip, salqın, temiz suv içip toyamay edi. Çeşme qırımtatar halqınıñ başına tüşken facialı taqdiriniñ şaatıdır. Çoq yıllar devamında o susıp, bu milletniñ qaytuvını bekledi, közyaşlarını töküp bitirdi. Lâkin olar kibi er şeyge dayandı, saqlanıp qaldı. Bu evde men yaşadım. Bu bizim ev. Mından balalıqtan av yerde bu evniñ artında balban bir qaya taş bar. O qaya taşnı çoq vaqıt nemettim, oturıp nemetirdim, yıqılıp nemettim. A bu evniñ artından dereden, o dereniñ o tarafına meni qartbabam ağasınıñ yerleri. Eyüp Padoş onıñ balalığı keçken azbarğa qoradan baqa. Qartbaba endi 84 yaşında, lâkin alâ daa ana-babasınıñ evini ve tuvğan taraflarını hatırlay. Ormancı babasına dağlarğa nasıl çapıp barğanı, dostları ile özende yuvunğanları, ormanda yemişlerni cıyğanı köz ögüne tura. Dedik, yibermedi. Ağam kelgen qaç kere. Men dedim, mne niçego ne nado, davayte ya vam privezu sajenцы, sadite na pamять. Yoq, dedi, mında polise kirmedik. 18 mayıs künü olğan şeyler Eyüp Padoşnıñ aqlında ebediyen qaldı. O yedi yaşında edi. Evde anası öz altı balasınen. Babası cenkte elâk oldı. Olarnı vagonlarğa yüklep, ğurbetlikke sürgün ettiler. Ögge ne beklegeni belli degil edi. Bu vagonda iç olmasa biz yüz adam, 150 adamdan semya dep. Anda töşedik. Anda suv da bermezdiler yol boyu. Ölgen adamlarnı köterip atardılar. Kömmek de yoq, bir şey de yoq. Şeylerni toplamağa bir qaç daqqa berildi, iç bir şey añlatmadılar. Qarşılıq köstergenge qurşun cezası. Server Velişayev o qara geceni tamam böyle hatırlay. Olar qorantanen Kezlevde yaşadılar, babası ise cebede edi. Bombeşkadan qorqıp, er daim bizim kerek şeyler, urbalarımız çemodanda tura edi. Çemodan da i krovatlar astında töşek bar edi, çünki bombeşka bolsa, oña kirip saqlana edik. Anam srazu çemodanını aldı. O çemodan alğan soñ, ana ofitser kelip tepti çemodannı, kurort vaş konçilsâ, davay, sobiraytes dep. Ana, olğan bir eki bir şey aldıq işte. Aş da almadıq, potomu çto atacaqlar, ne kerek bir şey dep almadıq. Adamlarnı merkezge quvıp, vagonlarğa yüklediler. Esasen bu qadınlar, qartlar ve balalar edi. O vaqıt qırımtatar er kişileri sovet ordusında cenkleşe ediler. Yolda adamlarnı balıq şorbasınen aşata ediler, suv ise az berile edi, dep paylaşa hatırlavlarınen er kişi. Şıplap toldurğanı kibi toldurdılar, yaptılar qapını. Bir pencereçigi bar, ava şondan kire. Yolda poyezd toqtağanda biz aman tüşip qoray cıya edik. Birevlerde un bar, birevlerde bir şey, ana qamır yapıp şu yerde tez-tez taş üstünde pişire ediler. Ötmek de, o da yarısı pişse pişe, pişmese onı da alıp qaçıp Ketemiz. Orta Asiyağa, Sibir ve Uralğa 190 biñden ziyade adam sürgün etildi. Sürgünlikniñ birinci bir buçuq yılı eñ ağır oldı. Çoqusı vatandaşlarımız açlıqtan ve hastalıqtan elâk oldılar. Sovet ükümetiniñ fikirlerine binaen, sürgünlik Ekinci dünya cenki başlağanda 20 biñ qırımtatar askeriniñ qaçuvı, yani massovое dezertirstvo degen şeynen bağlı edi. Emiş, yarımadamıznı almanlar işğal etken zaman halqımız olarğa qol tutqan. Lâkin alimler arhiv vesiqalarını ögrenip, araştırmalar keçirgenleri bunı tolusınen red ete. Mahsus yaşayış rejimi ellinci senelerniñ ekinci yarısınace devam etti. O vaqıt sovet akimiyeti yaşayış tarzını yımşattı, lâkin satqınlıq qabaatı öyle de qaldı. Qırımtatarlar mevzusı cenkten soñ tolusınen qapatıldı. Bizni tiller ve halqlar reestlerinden çıqardılar, mevzumız yasaq edi, atta Lenin bayrağı gazetasında qırımtatar dep añmaq mümkün degil edi. Halqımız Vatanğa toplu şekilde tek sekseninci senelerniñ soñunda qaytıp başladı. Tarihiy adaletlik tek 2014 senesi aprelniñ 21 künü ğayrıdan tiklenildi. Rusiyeniñ prezidenti Vladimir Putin reabilitatsiya aqqında emir imzaladı, qırımtatarlarnıñ uquqları ğayrıdan tiklenildi. Şimdi milletimiz ana toprağında yaşay. Devlet ana tilimizde tasil almaq ve medeniyetimizni inkişaf ettirmek içün imkânlar yarata. Qırımtatarlar toplu yaşağan yerler abadanlaştırıla. O deşetli facia unutılmasın dep, Bağçasarayğa yaqın yerde sürgünlik qurbanlarına bağışlanğan Süren adlı memorial kompleksi qurulıp biteyata. Mayısnıñ on sekizi resmiy şekilde matem künü sayıla. Şimdi ise yayınımıznıñ nevbetteki mevzusına keçemiz. Qırım Cemaat palatasınıñ işi aqqında Aleksandr Formançuk tarif etecek, Millet telekanalına reis vazifesini vaqtınca eda etken memurnıñ mahsus intervyüsi. Aleksandr Andreyeviç, zdravstvuyte. Zdravstvuyte. Общественная палата Крыма своего рода является мостом между властью и обычными гражданами. С какими вопросами и проблемами чаще всего жители Крыма обращаются к вам в Общественную палату? Вы знаете, те вопросы, которые действительно их волнуют, э, это жизненно важные вопросы. Это вопросы, связанные э, с квартирной платой, это вопросы жилищно-коммунального хозяйства, это вопросы, э, связанные с получением жилья. В общем, все то, что называется средой жизненного обитания людей и то, что их каждый день, с чем они сталкиваются, что их волнует. И нам действительно приятно, что в нашей общественной палате люди видят э, тот э, институт гражданского общества, к которому можно обратиться со своей проблемой, и они э, часто нас благодарят за то, что мы достаточно жестко эти вопросы ставим перед властью, и нужно отдать наш, должное нашим крымским властям, и прежде всего главе республики Сергею Аксенову, который возглавляет исполнительную власть, он оперативно реагирует на наши запросы и просьбы. Как идет подготовка депутатов в Государственную Думу Российской Федерации? Какая роль отведена Общественной палате Крыма? Отведена очень важная функция общественного контроля за наблюдением выборов. И именно по линии Общественной палаты идет регистрация Института общественных наблюдателей. То есть мы сегодня уже порядка 2500 общественных наблюдателей по Крыму зарегистрировали э, на сайте Общественной палаты. Это те люди, которые добровольно согласились выполнить эту важную роль во время голосования. А будет три дня голосования. И вот по два общественных наблюдателя на один избирательный участок, а у нас их порядка 1300. Это люди разных политических взглядов, разных конфессий. Мы за этим не наблюдаем. Нам важно, чтобы человек э, это могут партии выдвигать этих общественных наблюдателей по нашей линии. Помимо того, что они отдельно еще своих наблюдателей будут направлять там, э, э, на избирательные участки. Поэтому, но главный вот таким органом, который будет осуществлять, является как раз общественная палата. И мы уже имеем опыт проведения двух таких кампаний, президентских выборов 2018 года. В прошлом году было голосование по Конституции, мы активно работали. И вот третий раз мы уже, имея опыт, учли все какие-то недоработки, недостатки. И в данном случае у меня нет сомнений, что, мы, что наши общественные наблюдатели, а, которые зарегистрируются э, в Общественной палате Республики Крым, э, эту работу сделают добросовестно и, и вызовут доверие, главное, избирателей. Будут ли их обучать? Да, у нас руководитель аппарата и некоторые члены общественной палаты принимали участие в такой учебе в Краснодаре вот не так давно. Поэтому есть о чем поговорить, есть о чем что рассказать, есть на что нацелить наших общественных наблюдателей. Ну и я убежден, подчеркиваю еще раз, что эту работу мы сделаем качественно. В этом году предстоит перепись населения. Почему она так важна для Крыма? Вы знаете, мы уже одну перепись населения именно в Крыму провели, да, сразу после возвращения в состав Российской Федерации. Но сегодня речь идет о переписи всероссийской. И она важна для того, чтобы э, руководящие органы власти, исполнительные прежде всего, знали качественный состав населения по возрасту, по профессиям и учитывали это при формировании государственных бюджетов, при формировании адресной помощи. То есть люди должны понимать, что это делается в их же интересах. Когда мы знаем, сколько у нас населения, вот до сих пор там иногда ведутся споры, сколько у нас населения. И ведутся споры по поводу э, убы, убыли населения, потому что мы сейчас попали в, в такую демографическую яму, когда поколение, родившееся в 90-е годы, вступает уже в такую фазу активного деторождения, а их было меньше тогда рождалось. Поэтому у нас идет сокращение населения. И государство должно знать, сколько у нас населения, как оно распределяется по профессиональному и прочим, так сказать, направлениям, для того, чтобы действительно организовать эффективную э, работу с населением и в плане, в том числе, адресной помощи. Поэтому люди должны понимать, что это делается в их же интересах. Часть жителей России, в том числе и крымчан, не хотят принимать участие в переписи населения, либо предоставляют ложные сведения. Как их переубедить? К сожалению, у нас действительно есть определенная часть, которая при любых обстоятельствах всегда против всего против. Но в данном случае э, я еще раз хочу подчеркнуть мысль, что это в интересах их же. Потому что если мы имеем э, недостаточно картину по результатам переписи, то тогда ну, какие-то могут быть не совсем ну, продуманные э, решения власти. Поэтому я еще раз хочу подчеркнуть, что перепись населения – это не для того проводится, чтобы выудить у кого-то какие-то данные и потом их недобросовестно использовать. Нет, власть как раз продумала все это так, что человек абсолютно ничем не рискует, отвечая на те вопросы, когда к нему придет переписчик специально обученный, он придет с каким-то подбором вопросов. Вот в эти вопросы не несут какой-то опасности, риска для гражданина, когда, если он на них ответит. Наоборот, эти вопросы его впоследствии больше защитят. Поэтому я хочу призвать всех, кто в чем-то сомневается, не сомневайтесь. Все это делается ради вас же, ради ваших интересов и делается честно и продуманно. Мы знаем, что есть такие государства, которые враждебно настроены к России, не хотят признавать статус российского Крыма. Наверняка они вновь будут настаивать на незаконности проведения выборов в Крыму, переписи населения Крыма. Для нас, для России, имеет ли это какое-то значение? Я бы не стал говорить, что не имеет. Имеет, конечно же, но мы все равно это будем делать так, как мы должны это делать, потому что мы являемся полноценным субъектом Российской Федерации, одним из 87. А здесь проживают граждане Российской Федерации, поэтому граждане должны принимать участие в выборах, участвовать в переписи. Это их гражданский долг. А мы должны следить за тем, чтобы этот гражданский долг выполнялся честно и добросовестно. Поэтому мы это будем делать. Но мы знаем, что со стороны Украины обязательно прозвучат обвинения, что эти выборы незаконны, что это на, на оккупированной и аннексированной территории. Ну, никуда не денешься, как говорится, собака лает, а караван идет, мы будем двигаться дальше, но пока еще э, мы понимаем, что значительная часть мирового сообщества пока настроена враждебно к России, в том числе из-за вопросов 2014 года. Это их дело. Наше дело э, работать, жить. Видим, что за 7 лет Крым превратился в грандиозную стройку в Крыму. Такого никогда не было на моей памяти, сколько я в Крыму живу, с детства я не помню, чтобы так столько строили. Я думаю, что крымчане должны благодарить сегодня судьбу за то, что мы оказались в Российской Федерации и получили такой мощный толчок для развития. А уже что о нас будут говорить там, ну, нельзя э, говорить, что нам совсем это безразлично, но тем не менее это не мешает нам жить и развиваться вполне благополучно. Александр Андреевич, спасибо за интервью. И вам спасибо. Qırımda suv ile teminlev vaziyeti yahşıca oldı. Rusiye ve Qırım akimiyetleriniñ beraberlikte baqılğan areketleri fayda ketirip başladı. Qırım sakinlerine atta ava yardım etti. Yağanaqlar sayesinde yarımadamıznıñ suv anbarları 24 million kubometrge toldı. Vaziyetke em de artezian çeşmelerden aqqan qıymetli resurs yardım etti. Yañı suv stantsiyası çalışıp başlağan soñ Aqmescitte sıcaq suv berip başladılar. Tafsilâtlıca levhamızda. Нету. Köresiñiz, yoq. Saba 2 saat ve aqşam 3 suv tek cedvel boyunca Aluştada grafik daa ziyade qattı oldı. Qıymetli resursnıñ berilüvi sutkada 5-10 saatqace qısqartıldı. Er şey suv tutumlı qullanılması içün. Вон банка стоит. Mına banka, qopqalar tura, kimge ne qadar kerek olsa, o qadar da toldura. Aqşam ise suv berile. Cedvel meselesi çette qalsın. Çoq kvartiralı evlerniñ yuqarı qatlarına suv yetip barmay, çünki basım alçaq. Suv çekken nasoslarnıñ satın alınuvına para ayırılacaq. Soñ suv yuqarı qatlarğa da köterilecek. Böyleliknen içtimaiy musaviylik olur. Kurort mevsimi yaqınlaşa. Suv meselesi şifahane kurort saasına da tesir ete elbet. Mında endi adiy şişeler ve qopqalarnen mesele çezilmez. Otellerde büyükçe strategik yedekler bar. Misal olaraq, bu otelde divarlar içinde yerleştirilgen rezerv tsisternalar bar. Olarnıñ umumiy kölemi 400 kubometrge yaqın. Otel tolu olğanda rezervuarlarda olğan suv eki künge yetecek. Odalarğa yetip barmaqtan evel suv mahsus tertibatlarda temizlene. За три часа 3 saat içinde biz tsisternalarnı tolduramız. O eki künge yete. Eger şeer eki kün devamında suv bermese, o zaman problem olacaq. Er kün Aluşta sakinleri yaqın 13 biñ kubometr suvnı masraf ete. O kurort şeerge Şuma ve Körbekül suv anbarlarından aqıp kele. Körbekül suv anbarı Qırımda eñ terendir, oña dağ özenlerinden ve irmaqlardan suv aqıp kele. Şimdi mında dört million kubometrge yaqın suv bar, bu keçken senege baqqanda yarı-yarığa azdır. Aluşta sakinlerini suvnen temin etmek içün bu yeterli degil, onıñ içün kranlarnı qatıca burıp suvnı kesmek kerek oldı. Şimdi Aluştağa suv Veresi çoqrağından ve Cürcür uçen suvundan yetip kele. Suvuq suv sabadan aqşamğace bar. Aqmescitke ise vaziyet yahşı tarafqa deñişti. Mayısnıñ başında suv altı saat yerine 18 saat berile. Suvnı şişelerge, baklaşkalarğa toldura edik, şimdi ise olarnı boşatamız. Şimdi endi bu qıyınlıqlar artta qaldı. Aqmescit sakinlerge sıcaq suv keçken yazdan berli ilk kere ğayırdan berildi. Federal ve regional akimiyetiniñ faal işi, yağmur ve qar yağğan aylar öz neticelerini berdi. Paytahtımıznı suv ile temin etken üç suv anbarında 11 million kubometr suv toplandı. Rezervlerni toldurmaq içün daa yañı suv yollarınıñ açıluvı yardım etti. Endiden şeerge suv esasen artezian menbaalarından aqıp kele. Qırım yolbaşçısı ve cumhuriyet akimiyetiniñ yardımı ile bugün federal fondtan bir buçuq milliard rublege yaqın para ayırıldı. Olar qazaiy vaziyetler eñ çoq olğan damartalarnıñ tamiratına masraf etilecek. Bu şeerde 29 kilometr ağ bar. Bu büyük magistral suv yolları. Olar soñ suv saqlanuvına yardım etecek. Yalta şeeri de yañı yahşıca grafikke keçti. Qırımnıñ suv meselesi çezilüvine Rusiye akimiyetinden yaqın 50 milliard ruble yollanıldı. Suv yetişmemezligi suali Vladimir Putinniñ nezaretinde. Şimdi Qırımda Beşterek Zuya suv çeküv stantsiyası qurulıp bite. O, Aqmescit suv anbarlarına tiymezden paytahtınıñ suv meselesini tolusınen çezecek. Qoşma olaraq suv teminlev menbaaları qıdırıla. Misal olaraq, Azaq deñiziniñ tübünde. Geologlar endi anda suv taptılar, lâkin o tehnikiy. Yaqın vaqıtta alimler anda suv ne qadar olmasını, o nasıl yetip töpege köterilmesini üzerinde çalışıp başlaycaqlar. Bugünki künde Rusiye ve Qırım akimiyetiniñ areketleri semerli demek mümkün. Suv qıtlığınıñ kergin vaqıtı keçti. Bu daqqağa bu epsi haberler edi. Özüñizge ve yaqınlarıñızğa muqayt oluñız. Efirde körüşkence!